Astaga, kak, kamu lucu banget. Mama kamu di mana? Kamu anak kucing telantar ya? Tapi tenang, kamu akan kujaga dan pelihara hingga dewasa. Ayo kita pulang sayang. Lapet anakku hilang lagi lah. Udah 3 kali lah kejadian kayak gini. Kau pun gak ada tanggung jawabnya lah aku tengok. Cuma tahu buat aja lah.